Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн килес уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян филологи докторӗ, профессор, тюрколог, Чӑваш Республикин наукӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Николай Иванович Егоров. Хӗвеллӗ ырӑ кун пултӑр тӑванӑмӑрсем пурне те. Николай Иванович, мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр пирӗн телекуравҫӑсем валли? Ыйтуран пуҫларӗ тӳрех. Вот ӗмрипе чӑваш чӗлхи тӗпчесе пурӑнап Ҫавах пӗлменни темӗн чухлӗ. Вот пен пӗр пек сӑмахсем пур. Пӳрт тетпӗр, ҫурт тетпӗр, кил тетпӗр. Пӗр япала пекех туйнаҫҫӗ. Ҫавсем хушшинче уйрӑмлӑхӗ пур-ши? Мӗнле те пулин уйрӑмлӑх. Кам ҫав уйрӑмлӑхӗсене тупса парать, мана вара сене акшак парне кӗтет. Ман халь кӑна нумай пулмасть ҫакӑн пек кӗнеке тухрӗ, икӗ томран тӑрать вӑл. Вот кӗнеке ӳкерчӗксемпеле, ӳкерчӗкӗсем тӗслӗ, хитре. Паян ку кӗнекен презентацийӗ пулать наци библиотекинче. Ну, вот ыйтусене тӗрӗс хурав параканнине ҫак кӗнекесем парнеле. Кӑштах ытларах та пӑхса тӑрас килет, Николай Иванович. Кӗнекине ячӗ ӗнтӗ вӑл пӗр пекех пуль-ха иккӗшӗн те. Ячӗ пӗр пекех, содержание кӑшт урӑхларах ӗнтӗ унта. Хальччен тӗрлӗ ҫӗрте пичетленнӗ наука статйисене пуҫтарса кӑларни, ҫапла вӗт? Кунта пирӗн хамӑр патра пичетленнӗ статьясем те пур, пичетленменнисем те пур. Нумайӑшӗ ют ҫӗршывра пичетленнисем унта Китайра тухнӑ, Турцире, Казахстанра тухнӑ тата Раҫҫейре тӗрлӗ ҫӗрте тухнӑ япаласем, чӑвашсем пӗлмен япаласене ҫавсене пуҫтарса кӑларнӑ пирӗн хамӑр халӑх патне ҫиттӗр тесе. Кӗнекинче ӗнтӗ кунта чӑваш чӗлхи ҫан хӑш вӑхӑтра пулса кайнӑ, епле аталанса пынӑ тата ҫав чӑваш чӗлхи витӗр чӑваш халӑх историйӗ мӗнле курӑннине ҫырса кӑтартма тӑрӑшнӑ. Пирӗн истори ҫав тери анлӑ, тарӑн. Ну, сахалтан та 2500 ҫул таран ман куҫа курнать халь ҫав истори. Историне пӗлмелли тӗп ҫӑлкуҫ пирӗн чӗлхе. Тӗлӗнмелле чаплӑ кӗнекесем, тӗлӗнмелле лайӑх парнесем, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫавӑнпа тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ 57 29 56. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, Николай Ивановича ыйтусем те пама пултаратӑр. Сӑмах май каласан, унӑн паян ҫуралнӑ кунӗ. Систерсе хӑварам. Вот ҫак куна Николай Иванович хӑҫантанпа кӗтрӗм, кӑмӑла ӑшӑтса тӑчӗ сирӗнпе тӗл пуласси. Тинех кӗтсе илтӗм. Эсир ялан ҫул ҫӳревре те таҫта, ак нумай пулмасть кӑна-ха Казахстан ҫӗрӗнче ҫӳрерӗр, Шымкент, унта Туркестан хулисенче конференцисем иртрӗҫ пулас. Мӗнле ыйтусем пӑхса тухрӗҫ тӗнчери тюркологсем? Туркестан хулинче унта турккӑ-казах университечӗ пур. Ахмет Ясави ячӗпе хисепленсе тӑрать вӑл. Унта пирӗн ачасем те вӗренетчӗҫ хӑй вӑхӑтӗнче. Кунта мӗн турккӑ лицейӗ пур чухне чӑваш ачисем те кайса вӗренетчӗҫ. Халь курӑнмарӗҫ унта чӑваш ачисем. Ну, ытти тӗрӗк халӑхӗсен ачисем вӗренеҫҫӗ. Икӗ ҫулта пӗрре пулса пырать унта вӑл ҫак конференци. Унта паянхи вӑхӑтра йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ, ҫухалма пуҫланӑ тӗрӗк чӗлхисен тата ытти чӗлхесен шӑпи пирки калаҫатпӑр эпир. Сӑмах май каласан, тӗрӗк чӗлхисем тӗнчере миҫен вӗсем? Паянхи кун тӗрлӗрен шутлаҫҫӗ. Чӗлхепеле диалект хушшинчи уйрӑмлӑхӗсене тӗрӗс палӑртма ҫук-ха. Ҫавӑнпа пӗтӗмӗшле 40 чӗлхене яхӑн шутлаҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ тӗнче шайӗнче глобализма пула пулса пыракан йывӑрлӑхсем ӗнтӗ пурне те пырса ҫапаканни. Анчах та халь нумай пулмасть тӑван чӗлхемӗр Раҫҫейри ытти наци чӗлхисемпе тан ӗнтӗ йывӑрлӑх тӳсет темелле. Мӗншӗн тесен ӑна хӑй ирӗкпе вӗренме ыйтрӗҫ темелле, хушрӗҫ темелле. Ҫавна пула пирӗн вырӑнта татса памалли ыйтусем йышланчӗҫ. Туххӑмрах, халех вӑраха ямасӑр татса памаллисем. Ыйтӑвӗсем ӗмӗрех пулнӑ вӗсем. Эпир вӗсене тӗрӗс ӑнланса та пӗтереймен пулмалла. Эпир ӑна тӗрӗс татса памастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн кӑна мар, тӗнчипелех пысӑк халӑхсем пур. Акӑлчан чӗлхипе калаҫаканнисем, вырӑс чӗлхипе, китай чӗлхипе, инди чӗлхипе калаҫаканнисем тата ҫав чӗлхесемпе калаҫакан Урӑх чӗлхеллӗ халӑхсем, вак халӑхсем пур. Вак тени вӑл тӗрлӗрен. Китайра калӑпӑр, унта 20 миллионлисем те вак халӑхсем шутланаҫҫӗ. Унта Китайра пӗтӗмӗшпе пӗр аллӑна яхӑн чӗлхе пур. Пирӗн Раҫҫейре 100 ытла шутланнӑ ӗнтӗ вӑл. Ҫав тӗп чӗлхепеле, пысӑк патшалӑх чӗлхипеле, пирӗн ӗнтӗ вырӑс чӗлхипеле, наци чӗлхисем хушшинчи ҫураҫулӑха, шайлашулӑха эпир тӗрӗс ӑнлантарса ҫитереймен пулмалла наука тӗлӗшӗнчен. Унта пур пӗрре вӑл тӗп чӗлхе те ыттисем резервацинче ваккисем унта. Пирӗн Раҫҫейре урӑхларах вӑл вырӑс чӗлхипеле наци чӗлхисене хӑй вӑхӑтӗнче пӗр шая лартса пырать. Халь ӗнтӗ унта Анӑҫри пек вӗсене каллех ҫав иккӗмӗшле чӗлхесем тесе унта айккине сирсе хӑварма тытӑнчӗҫ. Тӗрӗссипе каласассӑн пирӗн чӗлхене упраканни саккун пур, конституци пур. Вот Владимир Владимирович кунта Йошкар-Олана килчӗ те унта хут тӑрӑх вуласа пачӗ те вӑл, вӑл президент пулсассӑн та Президент калани те Конституцирен, законран аслӑ пулма пултараймасть. Конституцие пӑхӑнса пурӑнатпӑр пулсассӑн пирӗн хамӑрӑн чӗлхене патшалӑх чӗлхи шайӗнче, республика шайӗнче шутласа пурне те вӗрентмелле. Пурне те вӗрентмелле тени вӑл хистесе вӗрентмелле мар, вӑл кирлӗ пулмалла. Кӑмӑлпа. Мӗншӗн тесен кӑмӑлпа вӑл кӑмӑлӗ мӗнтен килет? Чӗлхи ӗҫлемелле. Чӗлхе ӗҫлемерӗ тӗк, вара вӑл пулмасть. Унта чӗлхе законӗнче ҫырса хунӑ пирӗн чӗлхе законне йышӑнсассӑн 10 ҫултан патшалӑх аппарачӗ те чӑваш чӗлхипе ӗҫлеме тытӑнмалла. Малтан законсене чӑвашла ҫырмалла, кайран вырӑсла куҫармалла. Эпир ӑна манса карӑмӑр. Апла ӗнтӗ чӗлхе, ҫак чӗлхе вӑл вырӑнта пурне те интереслӗ пулмалла, кирлӗ пулмалла. Телекураҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те, Николай Иванович, калаҫӑва татсах итлесе пӑхар. Алло, ыркун пултӑр итлетпӗр сире, эсир уҫӑ эфирта. Алло. Шел, сасӑр илтӗнмест-ха. Нумай кӗтейместпӗр. Еп, Калаҫӑр-тӑр-ха, шӑнкалаҫӑр. Эп звонит пулнӑччӗ те эпӗ, хай манпа калаҫмасть-ха вӗсем. Сирӗнпе калаҫатпӑр. Сирӗнпе калаҫатпӑр. Калаҫӑр Манпа калаҫмаҫҫӗ. Сирӗнпе. Аха, эсӗр ҫавна эпӗ Шупашкартан звонит тӑвап. Пирӗн ялта эп Ҫӗпрел районӗнче ҫуралнӑ. Тутарстанра. Торжановский. Пурӑнап Шупашкарта. Пирӗн ялта калаҫҫӗ пӳрт теҫҫӗ. Тӗрӗс-и вӑл, тӗрӗс мар-и? Тӗрӗсех калаҫҫӗ. Юрать, тавтапуҫ. Пирӗн пӳрттеш. Пӳртпе ҫурт хушшинче мӗнле уйрӑмлӑх пур? Хӑшне пӳрт Ҫавна пӗлмеп ҫав. Хӑшне ҫурт тетпӗр. Малалла тӗпчетпӗр. Халӑх мӗн шухӑшлать? Эфира тем пек нумай мар пулсассӑн та тавтапуҫ шӑнкӑравласа ҫитнӗшӗн. Камле шухӑшлать, ҫапах та вӑхӑчӗ кӑштах пур шӑнкӑравласа ҫитме пултараҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Николай Иванович, нумаях пулмасть ҫавра сӗтел пулчӗ. Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫи, президенчӗ Николай Федорович Угаслов каларӗ ӑсчахӑмӑрсене, шурсухалсене. Эпӗ строитель терӗ, кашнийӗшӗ хӑйӗн ӗҫӗпе ӗҫлемелле. Чӗлхе ыйтӑвӗсем питӗ ыратуллӑ пулсассӑн пуҫтарӑнӑр, палӑртӑр, мӗн тумалла, мӗнле кирлӗлӗхне ӳстермелле чӗлхенне. Ҫав сӗнӳсемпе килӗр те пӗрле калаҫар, сӳтсе авар, тупар малалла мӗнле ӗҫлемелли меслечӗсене терӗ. Мӗнле Ухӑн мар курӑнать-ха. Мӗнле ӗҫлемелли пирки калаҫмалли унта ыйтӑвӗ ҫук. Вӑл тахҫанах паллӑ. Вырӑс чӗлхине пирӗн миҫе ҫын тӗпчет, чӑваш чӗлхине миҫе ҫын тӗпчет калӑпӑр. Вот. Е тутарсен, тутар чӗлхипе ӗҫлекен специалистсем миҫе. Пирӗн институтра 5 ҫын чӑваш чӗлхипе ӗҫлет. Вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари тӗпчевӗсен институтӗнче. Университетра унта халь ачасем те хӗрӗх кӑна юлчӗҫ, унта чӑваш чӗлхипе ӗҫлекен ҫын тӗрӗссипе каласан юлмарӗ те. Вӗсен тата унта специальноҫӗсем урӑхла. Вӗсен ачасем валли вӗренӳ хатӗрӗсем, вӗренӳ пособийӗсем хатӗрлемелле. Пединститутра пӗр 5 ҫын пур. Вот пӗтӗмпе ҫавӑ кӑна. Айви пир миллион ҫурӑ паянхипеле нумаях пулмасть пирӗн 2 миллион чӑвашчӗ. Миллион ҫурӑ чӑвашӑн социаллӑ культура пурнӑҫне наука енчен тӗртсе пыракан тивӗҫлӗ ҫынсем. Ҫителӗклӗ 5 ҫын е 10 ҫын чӑваш халӑхӗн, чӑваш чӗлхин пурнӑҫне тытса пыма. Ҫителӗксӗр паллах. 100 ҫын кирлӗ, 1000 ҫын кирлӗ. Вот вӑл енчен шутласассӑн эп халь нумай пулмасть Угасловпа тӗл пулу пулчӗ те пирӗн калаҫрӑмӑр пире чӑвашсене те эпир миллион ҫурӑллӑ халӑх Раҫҫейре пиллӗкмӗш вырӑнта тӑратпӑр халь тӑваттӑмӗш пиллӗкмӗш вырӑнсенче халӑх йышӗпеле. Эпир ҫавах паян кунччен те пирӗн академи ҫук. Эпир академи системинче мар, пирӗн наука шутра мар. Пирӗнте нумай сахал халӑхсем, якутсем 400 000 академи системинче, карелсен, комисен, пурин те удмуртсем те академи системине кӗнӗ, калмӑксем те академи системине кӗчӗҫ нумай пулмасть вӗсем. Эпир кӑна таҫта, ниҫта мар таҫта тӑратпӑр. Пирӗн республикӑра халӑх шӑпине, халӑх пурнӑҫне йӗркелесе пырас ӗҫре гуманитари ӑслӑлӑхӗсем мӗн вырӑнта пулма тивӗҫҫине ӑнланакан ҫын та ҫук. Ку пӗр ӑнлав. Ман шутпа тата халӑхра та ҫав ӑнлав ҫухалса пырать. Ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗ мӗншӗн ачисене халь вырӑсла вӗрентес тет-ха? Мӗншӗн чӑвашла калаҫма пӑрахса пырать пирӗн паянхи ял? Хӑрушӑ вӗт ку. Питӗ хӑрушӑ япала. Халӑх йышӗ питӗ хӑвӑрт йӑшса пырать. Халь тата ялсем ҫуратма пӑрахрӗҫ, ватӑлса карӗҫ. Ял ҫуратма пӑрахрӗ пулсан хулара эпир чӑваш ӳстересси ҫинчен шухӑшласа та пӑхман ку таранччен. Ӳстерейсен те инкубатор пек пулать. Чӑваш туса ӳстересси пирки шухӑшласа пӑхман. Тӗплӗ вӑл ӗҫе мӗнле тытса пымалли пӗлместпӗр. Вӑл мӗнлен килет ашшӗ-амӑшӗсене? Хӑй вӑхӑтӗнче, Хрущев вӑхӑтӗнче пулчӗ вӑл, эппин лайӑх астӑвӑмна. Пире пиллӗкмӗш класран тытӑнса вырӑсла вӗрентме пуҫларӗҫ те эпир вара учительсем класа пырса кӗрсенех чӑвашла тесе кӑшкӑраттӑмӑр хорпа та. Юрать, юрать, юрать. Малтан вырӑсла каласа парам, кайран чӑвашла куҫарса парап тесе. Вот ҫавӑн пек пуҫланса карӗ вӑл. Вара ашшӗ-амӑшсене ун чухнех вӗрентсе хунӑ. Арҫын ачасене вӗренме кӗме ҫӑмӑл пулать унта, ҫавӑнпа вырӑсла пӗлне, вырӑсла пӗлменнипе унта вӗренме кӗреймеҫҫӗ тесе. Эп сакӑр класс пӗтернӗ те ялти, ялтан тухса курман, хулана кайса курман пӗрте. Атте мана Хусана кайса ячӗ те вӗренме кӗме, экзаменсем тытма. Чиперех вырӑсла калаҫса Хусанта экзамен парса вӗренме кӗнӗ. Пурте ҫавах? Пурте ҫавӑн пек вӑл вӑхӑтра нимӗнте унта хӑрамалли ҫук. Ҫын ӑсӗ вӑл хӑйӗн чӗлхипе, ашшӗ-амӑш панӑ чӗлхепеле аталанса пырать. А ют чӗлхе ҫине куҫараппӑр кӑна эпир. Вӑл шухӑшлама вӗрентмест пире. А енчен те пуҫра ӑс ҫук пулсассӑн ӑна нимле чӗлхепе те каласа параймастӑн вара. Вӑл ҫиелтен ҫӑмӑл курӑнать капла пӑхсассӑн. Вот вырӑсла пӗлет те вӗренме кӗрет тени. Вӑл капла ҫиелте кӑна шала кӗрсессӗн, ҫав этем ӑс-хакӑлӗ мӗнле аталанса пынине пӑхсассӑн, чӗлхепеле ӑс-хакӑл аталанӑвӗ хушшинчи ҫыхӑнусене пӑхсассӑн, унта питӗ кӗткӗс япаласем пур. Енчен те ӑслӑ ачасем ӳстерес тетпӗр пулсассӑн, вӗсемпе хамӑр чӗлхепе калаҫмалла. Чи малтан Турӑ панӑ, ашшӗ-амӑшӗ панӑ чӗлхепеле ӑса хумалла. Вот вара ун чухне ачасем шухӑшлама вӗренекен ачасем пулаҫҫӗ. Пирӗн тата вӗренӳ системинче ҫавӑн пек пысӑк ҫитменлӗх пур. Эпир фактсем парса тултаратпӑр ачасене, темӗн те каласа тултаратпӑр. Пирӗн ачасем темӗн те вӗренеҫҫӗ. Анчах шухӑшлама анализ тума, шухӑшлама пӗлмеҫҫӗ. Вот вӑл енчен шухӑшласассӑн, нумаях пулмасть-ха вӑл, Ухсайӑн ҫӗр ҫулӗ пулчӗ те, доклад тума ыйтрӗҫ те, а пуҫа пырса ҫапрӗ. А чим-ха, пирӗн ӑслӑ писательсем хӑҫан ҫуралнӑ-ха? Пурте вӑрҫӑччен, колхоз тӑвиччен юралнӑ тӗрӗссипе каласассӑн. Патша саманинчи пурнӑҫа кулса ӳснӗскерсем ун чухне хӑйӗсемпе шухӑшласа пурӑннӑ. Кайран вара вӗсене уже унта идеологи пырса кӗнӗ те ютӑс, панӑ шухӑшлама кирлӗ пулман ун чухне. Вот серисен шухӑшласа хунӑ кунта, атя ӗҫлер. Вот ҫавӑн пек, ҫавӑнтан пуҫланса карьера пулать. Николай Иванович, тепӗр шӑнкӑрав итлесе пӑхар-ха. Телекуравҫӑсем пирӗнпе пӗрле пуласшӑн. Те хурав каласшӑн, тен ыйту тӑрхашӑн итлетпӗр сире ырӑ кун пултӑр. Салам. Ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Тавтапуҫ. Нумай пурӑнса нумай ырӑ ӗҫсем тумалла пултӑр чӑваш халӑхне валли. Тав сире, эсир те нумай пурӑнӑр. Эп ҫавӑн пек хам ӑнланнӑ пек каласа пӑхасшӑн. Таҫтан вуласа мар, хам пӳрт вӑл пурӑнмалли хӳтлӗх, кӗрсе тухма, пурӑнма. А ҫурт вӑл пурӑнмалли вырӑнти тӗрлӗрен тунӑ пӳлӗмсем, выльӑхсем валли япаласем хурма кил-ҫурт теҫҫӗ вара вӗсене. А кил вӑл вара Кил вӑл пурӑнма вырнаҫнӑ вырӑн. Лаптӑкра. Вӑл ӗнтӗ палӑрса тӑрать мӗнле вырӑн. Ялсем ӑҫта лараҫҫӗ, вӑрман ҫывӑхӗнче-и, ак Чӑваш Енре унта ялсем. Вот ҫав кил. Ой, тавтапуҫ сире, мана хам вӗрентрӗ, эп те ӑнланса илтӗм. Тав, питӗ тӗрӗс каларӑр. Киле кайнӑ вырӑна, пурӑннӑ вырӑна каяс килет, киле каяппӑр теҫҫӗ. Кил чӗнет, кил, кил, кил. Вӑл, кил, аха. Кил чӗнет. Кил вӑл. Эсир кам пулатӑр? Пурӑнма вырнаҫнӑ вырӑн. Пирӗн чӑвашсен пурӑнма вырнаҫнӑ вырӑн Атӑл тӑрӑхӗ ҫакӑнта. Пирӗн хамӑрӑн ял тӗп кил. Эсир хӑвӑр ӑҫта ҫуралса ӳснӗ? Эп хам Шупашкар, Муркаш районӗнче, Чувашинче ҫуралса ӳснӗ. Ядра пӗлеймерӗмӗр-ха. Парни сире пулать ӗнтӗ. Эп ҫапла ӑнлантӑм, Николай Иванович. Сире, сире. Тата унта каламалли нумай та, вӑхӑта нумай тытса тӑрасран. Тавтапуҫ сире, тавтапуҫ. Кӑларӑм хыҫҫӑн Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак парнене Николай Иванович кӑтартӑр-ха тепӗр хут. Илме пултаратӑр. Икӗ кӗнекипех сирӗн пата каять. Кунта Шупашкартах пурӑнатӑр пуль, инҫе мар, кунта кӗрсе тухма пултаратӑр. Ун чухне сире ман телефона параҫҫӗ, вара ун чухне калаҫатпӑр. Ятне пӗлтерӗр-ха хӑвӑрне. Халь татӑлса карӗ иккен, анчах эпир шанатпӑр, Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак парнесене илме пултарать пирӗн ҫӗнтерӳҫӗ телекуравҫӑ. Эп кӑштах хушса кӑна калам ӗнтӗ, унта вӑхӑт нумай юлмарӗ пуль ҫак хуравне тӗрӗсрех пултӑр тесессӗн. Пӳрт вӑл вот тӗрӗсех каларӗҫ, вӑл этем пурӑнакан киле, ҫемье пурӑнакан ҫурт вырӑнӗ, пӳрчӗ. Пӳрт ҫенӗх пулма пултарать ун ҫумӗнче. Ҫурт пӳрт тата хуралтӑсем. Ӗлӗкрех вӑл тата анлӑрах пулнӑ, мӗншӗн тесен пӗр карта ӑшӗнче, пӗр картишре темиҫе ҫурт та ларма пултарнӑ, мӗншӗн тесен уйрӑлса тухнӑ ывӑлӗсене ашшӗ-амӑшӗсем ҫурт лартса панӑ хӑйсен ҫав пӳрт лартса панӑ ҫуртӗнче. Мӗнле тӗрӗс тунӑ? Пӗрремӗш пӳрт ларттӑм, но ҫурт ларттӑм теместпӗр. Ҫурт ҫавӑртӑмӑр тетпӗр. Кил вӑл ҫав ҫуртра, ҫав килте пурӑнакансем, ҫыннисем. Кил-йыш тетпӗр. Пӳрт-йыш, ҫурт-йыш теме ҫукка. Вот ҫавӑн пек япала. Кил ҫемйи. Ах, Николай Иванович, кашни темӑпа, халӑхӑн пурнӑҫне пырса тивекен кашни темӑпа калаҫма кӑсӑк вӗт-ха сирӗнпе. Кашни сӑмахпа, кашни сӑмах халӑх историне упрать. Вӑл пин ҫулхи историне каласа парать. Халӗ каларӑр та-ха, юнашар туса панӑ ҫурчӗсене тесе уйрӑлса тухать. Ачисем йышланса пыраҫҫӗ, мӑнукӗсем каяҫҫӗ, пурте пӗрле ӳсеҫҫӗ, пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнма вӗренеҫҫӗ, пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр-пӗринчен тытӑнса пурӑнма, тӑвана хисеплеме вӗренсе ӳсет. Мӑнукӗ, мӑнукӗсен ачисем мӗнле паха вӑл. Ак сӑнатӑп та ытти тӗрӗк халӑхӗсене, ак Турцире сӑмахран. Хальхилле ҫурт Тӑват пилӗк этажлӑ. Анчах урта ҫав ҫуртӗнче йӑлтах тӑвансем пурӑнаҫҫӗ. Кунта икӗ сыпӑкрисем, кунта виҫӗ сыпӑкрисем, кунта мӑнукӗсем, кунта вӗсен ҫемйи. Уйрӑм ҫемьесем пӗр пӳртре мар, анчах та кашни хутра. Хамӑрӑн та ҫавӑн пекех пулнӑ пирӗн ӗнтӗ унта нумай хутлӑ ҫурт лартман та эпир ӗнтӗ унта пирӗн ҫӗре ирӗк те кунта пӗр ял вӑл. Пӗр тӑвансем тӗрӗссипе каласассӑн вӑл пысӑк-пысӑк мар, пысӑк пулман ялӗсем ун чухне. Унтан вара ялӗсем пысӑклансан пӗр касӑ хӑйне уйрӑм тӑвансен ушкӑнӗ. Ялтан уйрӑлса тухса лараҫҫӗ тепӗр ҫӗре те вӑл вара касӑ пулать. Вӑл унта хӑйне пӗр ҫемье пурӑнать. Вот вӑл енчен мен Китайра интереслӗ была. Вӗсем вот нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнаҫҫӗ пулин те ашшӗ-амӑшӗсемпе ачисем пӗр ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Вара вӗсен йӗрки тӑрӑх ӗҫе кайма тухать ирхине, вара вӑл ашшӗ-амӑшӗсем патне кӗрсе калаҫса тухать. Ӗҫрен таврӑнать малтан ашшӗ-амӑшӗсем патне унта кучченеҫ илсе килет те вара тин хӑй патне таврӑнать. Вот ҫавӑнпа халӑх хӑйне хӑй хисеплесе упраса пурӑнать. Халь китайсенчен аса илтӗм те, вот вӗсем мӗншӗн упранса пурӑнаҫҫӗ. Эп ӗнтӗ Пекинта ҫӳреп те ҫапла рекламӑсем унта. Кино ман куҫа курӑнса карӗ унта. Мӗнле кунта те пирӗн ют ҫӗршыв кинисем пӗтӗмпелех унта тӑраҫҫӗ ҫакӑнса рекламисем. А кунта пӗтӗмпе Китай кино картинисем. Айӑп халь ӗнтӗ ыйтап кунта мӗн хамӑн мӗн пӗрле ҫак историксенчен те. А сен кунта мӗскер Китайла киносем кӑна кӑтартаҫҫӗ, Китайра ӳкернӗ киносем кӑна кӑтартаҫҫӗ. А пин лимит тепӗр ҫулталӑкра ют ҫӗршывсенчен 15 киноран ытла илме пултараймастпӑр. Ама вара апла эсир капла пурӑнатӑр тет эпир халӑх пӗтессинен хӑрхатпӑр. Миллион ҫурӑ тӗнчере миллиард миллиард ҫурӑ тӗнчере чи пысӑк халӑх. Пӗтесрен хӑрать. А эпир, ухмахсем, пӗтӗмпе ют ҫӗршывран киносем илсе килсе ултаратпӑр та хамӑр кино валли те вырӑн хӑвармастпӑр. Ҫакӑ ӗнтӗ вӑл чӗлхене кирлӗлӗх туса пани, ӗҫлеттерни, киносем ӳкерни те. Сӑмахран каласа хӑварӑр, якутсен 400 пин кӑна йышӗ. Анчах та вӗсем юлашки вӑхӑтра асӑрхатӑр-и, мӗнешкел фильмсем ӳкереҫҫӗ тӑван чӗлхипе, культурине, хӑйсен авалхи тӗнне упрассишӗн Эсир пурӑнаҫҫӗ. Кӑна каларӑр мен унта интернетра форумсем тесе пӑхса ларап вӗсене те пирӗн чӑвашсен калаҫӑвӗсем мӗн шайра, якутсен калаҫӑвӗсем мӗн шайра, е таҫта унта алтаецсен калаҫӑвӗсем, шухӑшлав шайӗ ҫавӑнта, ӑс-хакӑл шайӗ мӗн шайра вӗсем. Совсем урӑхла япаласем, эпир таҫта кая тӑрса юлнӑ. Вот вӑл мӗнрен килет тепӗр хут калап, вӗрентӳ системинче ҫав вырӑс чӗлхипеле, ют чӗлхепеле, чӑваш чӗлхи е наци чӗлхи хушшинчи шайлашусене эпир тӗрӗс мар палӑртса тухнӑ, вӗсем хушшинчи приоритетсене тӗрӗс мар лартнӑ. Ун пирки ӗнтӗ халь калаҫма пуҫларӗҫ, нумай калаҫаҫҫӗ унта. Мускавра тухса тӑракан журналсенче тӑтӑшах ҫырма пуҫларӗҫ. Енчен те эпир ҫавна ӑнланса ҫитмесӗр ҫак вӗрентӳ системине тӗпрен улӑштармасӑр эпир хамӑр халӑхсене сыхласа хӑвараймастпӑр. Пирӗн политикӑра вӑл ӗнтӗ урӑхларах пуль, пирӗн пӗр халӑх тӑвасшӑн ӗнтӗ унпа ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах. Нумай халӑх пулсан шухӑшӗ нумай унта, проблема нумай. Анчах та енчен те ҫӗр ҫинче пӗтӗмпех хурӑн вӑрманӗ кӑна пулсассӑн вӑрмана кӗрес килми пулать вара, вӑл вӑл йӑлӑхтарса ҫитерет. Мӗншӗн улӑх хитре, унта чечек нумай ҫавӑнпа хитре вӑл. Хутӑш вӑрманӑн Пӗр чечек кӑна илемӗ те пулсассӑн ҫавӑнта. Унта ман улӑха тухас килми пулать. Вара вӑл, вара вӑл ҫумкурӑк пусной пек кӑна тӑрса юлать. Николай Иванович, приоритетсем лартмалли пирки калатпӑр та, анчах кам кӑтартса пырать-ха, кам вӗрентсе пырать, кам ҫӗклет ҫак ыйтӑвӗсене, ӑна мӗнле лартмаллине, кам мӗнле калас, вӗрентет, вӗрентмелле-ҫке-ха ӑна. Вӑл пӗтӗмӗшле сӑмахсем пулса юлаҫҫӗ. Енчен те эпир ҫапла тумалла, ҫапла тумалла тесе каласассӑн. Енчен те пуҫарса ярсан ӗҫне, 3 ҫын пухӑнтӑр, 5 ҫын пухӑнтӑр, тимӗр-ха тесе, ҫапла тӑвар мар-ши тесе, ӑсчахсем мар пулсан камсем? Вот хӑй вӑхӑтӗнче эпир ӑна ҫав мӗншӗн турӑмӑр ҫав Чӑваш наци конгресӗ, ҫак ыйтусемпеле ӗҫлеме. Чӗлхе, культура проблемисемпеле эпир халь чӗлхе кирли, культура кирлӗрех-и. Чи малтан культура пӗтет, культура хыҫҫӑн чӗлхе пӗтет, чӗлхе хыҫҫӑн вара халӑх пӗтет. Малта культура тӑрать. Ҫавӑнпа ку ыйтусемпе ӗҫлеме чи малтан специалистсем кирлӗ. Специалистсене валли ӗҫ вырӑнӗ кирлӗ. Вӗсене хатӗрлеме пултаракан ҫынсем кирлӗ. Академи кирлӗ. Каллех ҫавӑнта пырса тухатпӑр. Вара унта пирӗн пуҫлӑхсене ҫак академиксем каланине итлеме вӗрентмелле. Пирӗн халь пуҫлӑхӗсем хушса тӑраҫҫӗ, мӗн хушаҫҫӗ хӑйсем те пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн наукӑна бюрократи ертсе пырать. А тӗрӗссипе каласан бюрократине наука кӑтартса пымалла. Ҫукки мӗн чухлӗ пурте кирлӗ, кирлӗ, кирлӗ. Анчах та пӗтӗмлетӳне тумалла Николай Угаслов каларӗ-ҫке-ха, ҫав сӗнӳсемпе пуҫтарӑнмаллах ман шутӑмпа вӑраха ямасӑр. Камран кӗтес ӑслӑ сӑмахне? Паллах сиртен, ӑсчахсенчен. Пирӗн кӑларӑм шел пулин те вӗҫленнипе пӗрех. Мӗн калам, тӑванӑмсем? Паянхи калаҫӑва пӗтӗмлетсе пӗрле пулар, тӑванлӑх туйӑмне туйса пурӑнар, сывӑ пулӑр. Тепре тӗл пуличчен, Николай Иванович, икӗ сӑмах калӑр паянхи Паян презентаци виҫ пирки. сехетре наци библиотекинче ҫак кӗнекене кӑтартӑм-и пулать, ҫавӑнта йыхравлап пурне те пырса курӑр. Унта тата Килӗр. калаҫу пырмалла. Ҫак кӗнеке ҫинчен сӳтсе явнӑ мар, май халӑхӑмӑр пуласлӑхӗ ҫинчен те калаҫӑпӑр. Вӑй патӑр сире. Сывӑ пулӑр. Тур.